He ruarua noa iho ngā Māori e mahi ana i te rāngai pūkaha, ā, me tino hōmiromiro te titiro mēnā e hiahia ana koe ki te kimi wahine Māori e mahi ana i reira. Nā konā anō kua whakamānutia he karahipi hou e whai wāhi ai ngā wāhine Māori ki taua rāngai. Ā, hei tā Crystal Lee Brown kua whakawhiwhia te tuatahi o ēnei karahipi nei e kīia nei ko Whanake, kia tahuri ake tātou. Tūtaki mai ki a Sarah Lewis. Koinei te tau tuatahi e whai ana ia i ngā akoranga pūkaha. Matua rā ngā akoranga e hāngai ana ki te mechatronics. I also hope that I'll be able to inspire more Māori to be able to get to join STEM related careers like engineering. Kātahi anō ia ka whiwhi karahipi hou, koia i whakarewa mō ngā wahine Māori e uru ana ki te rāngai pūkaha. It's $5,000 for an undergraduate engineering wahine and it also involves an additional $5,000 of internship funding and a whole lot of professional development for the recipient. E 2% noa iho te hunga Māori e mahi ana i te rāngai hangarau, pūtaiao hoki. Ā, e whakapae ana a Koio, he iti iho i te 1% te tokomaha o ngā wahine Māori e whai ana i tēnei huarahi. It's unfortunate that the field is dominated by mainly men, but I view that as more of a opportunity and challenge because women are just as capable as men to do things. Ko te karahipi whanake he kaupapa mahi tahi i waenganui i a Hera rātou ko Toitū Kaupapa Māori Mātauranga. Ko te aronga matua kia whanake te kanorau i te rāngai, kia rata hoki mai te hunga Māori ki tēnei huarahi mahi. We should also be benefiting from the diversity of thinking so that our profession actually reflects the community make-up. Kāore e kore he kaupapa e whanake ai te kura Māori i te rāngai pūkaha. Crystal Lee Brown, Te Karere.